Ob peb hnub nej tau hnov. Peb ob tug niam tais, ob tug hnyav li. Cas qaug qeb no nyab, sib sib zog mas. Thaum twg? Kav tsij rau rau siab ntag, sib sib zog na. Peb tus ntxhais no nyuam qhuav xyaum luaj teb hnub no xwb na. Tuaj txog no xyaum kiag ob txuas no twb rov qab mus tsev thiab. Nyuam qhuav nquag thaum kuv tuav kiag koob thaij na. Cas tsis tig tom no thiab, tig los tom no ua zoo ntov ntoo vau tais kuv niam ntawm koj thiab. Luaj teb sab tiag li, kuv luaj ib hnub no li, pab kuv li na. Yog kawg, cas mas nim luaj ib hnub no li. Zoo qhov tshav tsis kub na. Yog. Yog tshav kub ces ntshe xyov yuav tsis paub. Qaug tshav, qaug tshav. Wb ob leeg tuaj mas kuv ib leeg luaj teb Paj sawv ntsia kuv. Kuv tuav koob thaij luaj ntxiv mas luaj koj yuav khwv na. Yog rub tsis tau li txhob txawm xiam thaj. Maiv tuaj tsab nquag pem no. Nyob nram tsev mas tsis pab niam pab txiv ib txawg ib txuas li, tuaj txog pem no tsab nquag pem no. Hauv tus pem no yog ib lwm tuaj tsab nquag rau, ib lwm tuaj tsab nquag rau ib lwm niam ib lwm txiv pom kom ib lwm niam ib lwm txiv qhuas qhuas. No peb tuaj noj ntses, no yog tais zuag tab tom, no tab tom tais zuag tab tom khaws khaws cov ntses. อันนี้เป็นปลาอย่าง ปลาขี้เหล็กบ่หรือปลาขี้เหล็กอย่างบูฮะ อันนี้นะ สาวงามอยู่เวียงจันทน์เขาเจ้ามากินปลา ผู้นี้หมายเด้อ อันนี้นะ โชเฟอร์รถ driver อันนี้นะ อันผู้นี้นะ มา ผู้นี้มันยะ อันนี้ปลากัด ปลาอะไร อันนี้ปลากัดเด้อ ตัวนี้เนอะ น้องสายอันนั้นเขาเจ้าเอาปลาอยู่นี่ หนองน้อยๆ แต่ว่ามีปลาเนอะนี่ พอกินอยู่ดอกนี่เนาะ ตัวนี้มัน พี่น้องกินปลานะ Ob yog neb nqes plab neb nqes ces neb nqes nrug yawv txhom mas. Yog nqes tsis laib ces khaws. Ok. Nuav no cov me qhua los puas nram Vias los. Puav leej los noj nqaij ntses tab sis tsis muaj ntses tab sis muaj me me ntsis cov no. Tus no tus me kuaib. Tab tom txog cov dab tsi ne, mab nau ni, phem ni no no. Koj phub ni yog me qhua dab tsi, kees pas no. Xeb lawm. Phub ni ne, tam ciau no, phub ni no, tam ciau. Thiab mas xeb na, tsis los kis na. Nuav yog tus ua cov nab kees no na, qab heev na, mas na, kub los thuam na. Xaij le, xaij le, hov mas, khoj khoj os. Tus no yog npaum li kas cov kuaib no. Puas noj? Noj no li os, tshaj tshaj tes dub dub tsis yog xiav xiav dub dub. Dub yog. Neb video na. No puab noj mov, puab tab tom noj nqaij ntses. Nyob txom txom nyem nyob puag tim nuav lub tsev pheeb suab no xwb ces puab yeej noj li nuav xwb na. Txhob xav cas na. Mej noj dab tsi puas qab? Qab los. Nuav ua tib ntses, hau ntses, kees ntses, kuaib ntses lauj. Lawm yam.